lake neli la thengpi arum chom along sita pini nelitum la methang khei mate dhorom laso kachinghon pu aputhaksi nelitum lapu alangli mohet jong lam pateplo, kethan pateplo. Lasi ahokpetlo, ladak la alangli kethan ateng pulote lapuson abang ke hala keklem atum abang chokche chetlo. Athe ser do-an, rup do-an pulo tangte hadak karkli adim, kaphijo adim, si hala non alanglitum akehai atum, jeneba neki alanglitum kechikim kacherangdun pu atum, alanglitum abang ke adim aklong chinilor, ladak ke do-an, ser do-an, rup do-an, ili Honghari aso ke lahenlo kethe-i, lahenlo keding-i pu chinilor penta alanglitum hala mo pen Beisanghui pu Parpi Barso ahem simardet, longle hiri dundet lapuson abang ke alanglitum kethe keding alanglitum ke kabuji, detchari, rapchari alanglitum henlo. Da alanglitum abang lapuson je khei kereng-i adovan along abang Barpi Barso kabonai pu abang ke lake heloving ala, mane henopik alamlo. Athe lake la Welson alangli, kongchum abang la KKCA alangli longle lapu ta kali. La kadokave ladak la ketok aron ateng, la alanglitum Beisangho atum nangkethan ateng pute la bangkre throksi arong asar atumsi ladak ke ilitum isi karkli adimlo, kaphijo adimlo pusi sthaniyo pilo. Halaso sthaniyo kipi along abang chinilor pen halabangso abostu ako kelangdunthu mate ko-otdunthu Barpi Barso ahem kekim dam lapu lapuson abang ke lake Arnam abang Hemphu Mukrang Rasinja atum abang bisar detji. Lasi alanglitum aphan choningridun ke neli ahin pen abang ke neli ladak Hidim Teron rong asar lo, la Hidim Teron Model Village arong asar lo. Lasi nelitum ta KKCA mate Aron Barim along kedodun tang amember lo. Lapen ason amung nelitum pen ta ningduklo, lapen kevangji alang akam an sitame la kachesong abo le dengpon pu tame mo pen alangli kipu nani case ta tame piji ba recho along hita bisar kidar hita piji pu. Halahai hai along an hita nelitum ladak Hidim Teron Model Village, mate nelitum Manja angkang labangso KKCA keklem bangphu bangphi atum do. Lasi nelitum an ta cherapdunji lapen nelitum ta ardi pidunji pen alanglitum aphan ning aklong pen alanglitum aphan choningri abang ke la jitu alanglitum Barpi Barso kekim ahem amokha abang ke la kalidet nangji. Athe Arnam arni do-an ser do-an dokok adim alanglitum lapuson keklem pu abang ke ilitum Honghari adhorom pen ke henopik alamlo. Ilitum abang karkli ajo ningke heyo ser do-an do rup do-an do de do-an chere pu. Anke non abang ke hala do-an kechere, hiri kechere nangji adim si haladak Barpi Barso kekim pu ke lake emethang adhorom aphan kachijinso si ba ili methang Karbi pu chipu pini chijinso meme nangnanglo. Lasi alanglitum ke thekere lapen ke rapdet kepangri atumlo. Ba alanglitum si kadokave kepangri kepangdon nangji atumlo. Apotsi nelitum ahin pen kipu ke je la non kemesenji aphan pen hala Welson Tisso aphan langle ra Arnam amahang ba Arnam aphan langra ilitum chorkli chophijo aso ba chorkli chophijo asong apot ilitum aphan aphan nangjinso thura hala kaiteng kai abang mo pen alangli Beisangho kepethek alanglitum alongtin pen arongtin pen bangkep bangkep dun nangji puta nelitum an ta chesik dunpo, dunpo. Lasi laso aphrang abang kangsamjin lapen ke chibong charvo avepin pen do-an dopat alam pinak apot la alanglitum abang ta neli ahin pen kipudun kengdet abang ke pu kaiteng kai abang ningkanvang ason chorkli chophijo adim ke adim thot pido longthot asonte ning arongpikji lapen ke Arnam ta alanglitum aphan ahirjume piji lapen ke alanglitum aphan inghonji. Lasi neli lam ke lapu aphanlo, neli rong asar ahin pen ke. Mane alanglitum si klem bangphu atumlo, alanglitum abudhi la alanglitum si birta vanlo, lasi lason abirta kevan ahut kevan un apotsi pini neli pu, nelitum achatai pu, chatai along pu, nelitum la non pini kachetong an ke la nelitum ladak rong keja, mate nelitum la KKCA along chelangdunbom, mate nelitum klembom. abangphu abangphi atum ta dolo. Lasi neli lamthe ke lapu-ansi pachini thekchotlo. La alanglitum aphan hala kachuk kekim dam lapen ke hala kapasiksak la alanglitum aphan untik neli ning aklong pen kachohang lapen kachoningridun abang ke dovan, ser dovan, rup dovan apot la dovan abang ke ne pejok pira hala barpi barso ahem ason abang ke selamledet te alanglitum dhormo thepikji. Lasi alanglitum jo la langdamlo tangte, arji dinglen alam, la pini keklang nangji alam kali, ba pini keklang nangji alam kali. Kedamtang niphai ha 9/12/2018 aningkan si labangso alongle laso KKCA atum aphan, amaiphu atum aphan bate KKCA karkli asong atum aphan la kipi. Lake kadokave rong asar bangkre nerkep do, chai bangkre throksi do, la alanglitum ari dak ta do, lapen ke lahai ateng pen pulo tangte nelitum ta koson loma, alanglitum ta sapu aron abang, alanglitum aron chini atum abang ke lapuson si det asonte, kaplang lasi jo lahenlo ho, alanglitum la ketok alu ke, lapen ke la ari dak ke jo la Beri Ingleng lahai hai atum kechengsi lo, lahai alanglitum rong asar atum si kadokave chirapet lapen chelangpet angdi sivet si kipi alongle apot labang ke pine alangli le kachonamdun, bate alangli le kachuridun pu alongle ta kali. Lasi la abang ke nelitum la kadokave Karbi Anglong. Aphrangsi pini India meeting atum dak kevang hek alanglitum aphan neli ahin pen kardom chipilo, kardom. Lapen laso a media kelang kapur atum akorte ingjir atum aphan an setame kelang pajut suji aphansi neli ahin pen chinungrilo lapen alanglitum ningding pen langpo pusi neli alanglitum aphan kelang korte ingjir atum aphan ta kardom chipilo, kardom. Kaningje unji ke avelo, lapu neli aphrang setame rong asar pen ningjelo, lapen ke ilitum along kethe keding atum pu setame ningjelo. Alam ke aru le kokodak ta pati kethe ji puson nangthaksi, ma alam ke lam lelo. Alanglitum, la nelitum KKCA ahemtun nangkekai pidut ke lake alanglitum chokche piklo pusi lake neli ahin nang jongnamji. Athema pi apot ma pulo tangte ha pirthe plangrap penta nelitum Hindu mate aron barim pu atum ke chokche chokphiju aso pina. Lapen ke pirthe nangkehatche pusitame guti pumpan det te madu amonit sitame aron barim pulo tangte, chokche chokphiju aso atum pulo tangte, guti pumpan det, Hemphu Mukrang pachini det te, pirthe nanghacheche. Lasi lake monit aphan le kelang silet kali pusi neli ahin pen abangke jongdamji. Laso asai langno kechoklem aphan abangke neli ahin pen ke pinremlo labangke. Monit ajan kechelang silet pulo tangte, hala nelitum KKCA ahemtun along abangke me nangkai pipedet nangji. Nelitum chokche det tahai mane KKCA ahin pen sitame nelitum along vangsi chingki chingvai na si halaso adim abangke me kaikedet nangji pusi lake neli ahin pen jongdamlo. Lapen ke lake Welson Tisso aphan le kelang silet kali. Se Welson Tisso ajoine pen ke hala KKCA ahemtun ke kekim kali, lapen alangli nangpakim toi kali. Ladak nelitum agreement do, mate lo kachitok do, rong 17 agaonbura ke ante la osomar kejui si alanglitum tinkok ma. Rong 17 asar pini rong kechokim, rong kechokim, rat kedo, mate rat pen latum chirung chirek pen chenglok rong ke rong opil thel nelitum dak kam keklem latum agang, laso agaonbura atum dak ridak kechipi ke, lake osomar kejui si tinkok ma pusi neli alanglitum aphan question karju lake. Thengbeng Engleng lapen ari sangho atum aphan question karju. Lake KKCA aphan le kelang plot bor bong pu alam kalilo, hala bang 17 agaonbura atum aphan ta alangli ahin pen ke, alanglitum ari sangho atum pen ke lake lang plot lo pusi neli ahin pen abangke kejongdak. Lasi kechokche le ke majok ta do, sitame alanglitum la nelitum hemtun abangke, me nangkai pikpik abangke ningdukpiklo, ningdukpiklo labangke. Athe nelitum ke laso hemtun kekim kepi aphan lo pote, nelitum ke bisar kedar pen chenglok, chokche chophujo pen chenglok, pine langthe langpong asonsi nelitum ke lam ke kechepachoi adim si nelitum ke hadak ke hemtun kekim. Lake nelitum chonghu chonghi nang pu abuha le kekim kali. Lapen ke nelitum adovan theklor. Nelitum adovan theklor along ke hadak ke barpi barso nangkekim ahem kekim pu ke lake nelitum aphan ta kali lake. Aron barim atum aphan ta kali. Alak ke Arnam aphansi alangli ke kegen pusi neli abang ke jong damji. Arnam aphansi kelang silet. Arnam aphansi kelang rem. Arnam aphansi kevitot keputot lake alangliphan. Alanglitum aphan ke Arnam bisar vekji lake. Labang ke chokche pusi neli ahin pen pudamji. Ladak ser dovan do, rup dovan do, chorti bomlo, chophojo bomlo. Nelitum ho 2018 pensi laso adovan adopat kebi. Mate nelitum ke amondir pulo. Bang asonte mondir church pusi pu labang ke. Sita nelitum abang ke lahelo nelitum a-church lo, amondir lo. Nelitum Arnam daksi do pusi nelitum dovan kebilo. Ladak ke ingthok longlelo, phi-ing longlelo. Lam junu ningje longji adim kalilo. La kalisi non alanglitum latrine hem nangkekim pu abang ke lake chokchepik pusi neli ahin pen jong dampo. Lasi kevangjilang. Laso abang kanglong kedodun. Akethe akeding atum, kaporhi kedo atum, sar tahai, lar tahai, sar do tahai, lar do tahai. Alanglitum ta, la-an apirthe adang kethepik Karbi Anglong along le dopiklang. La chiri hini vet adim along abang ke. Pasisak dundedet non, pasisak dundedet si kemeji pusi neli ahin pen choningri damlo. Athe rong aso atum ke, kabuji ajakong kompik, mate ketok kelang kompik. Mo kopine pen, chokrak junkrak pen. Alanglitum anta komat me, kopine kematha pen, pine pudop. Pulote, lake, osomar aphan kechongthui a-TV lo. Nelitum rong aso ma rong aso ke, akejunu ta puser tahai po, akeju pine amahang ta hangser tahai po. Laso ahut ke alanglitum aning kithi pen, mate ning kejangje pen, alar kehui pu abang ke, ta chelangno ta. Lasi nanglitum kethe keding atum komat me jongsi laso achiri hini adang along komat me jongsi non dodun pulote, prapjin pen, neli ahin pen choningrilo, nanglitum tangka do, poisa do, sar ansi, lar ansi, buddhi do, sere do apot, laso alongle pen pa, la chiri hini along pen. Ha? Chiripho along, chiripho adang alongle pen, alangtum aphan pajok ponte pusi neli ahin pen, choningri damlo mate jong damlo. Lapen ke ladak le pirthe keledet apot, along aprek aprek abang dodun tame, pen donangpo, Karbi atum kedonang, Karbi Anglong po donangpo. Seta ladak abang ke, la KKCA aphan kepekvek alongle along abang ke, madu asongja punon, madu aleng kethe punon, madu arecho pusitame dak abang ke, pasiksak dundedet ke, pusi neli ahin pen, choningri damlo. Lasi neli keningje ita avelo, neli long, neli pen, non doraprap. Laso apherangke amei pen, pen alangtum achatai pen, pale damji, laso alangtum kevang ajoine pen, neli long inut banghini, ni don, nelitum ladak Manja KKCA amei aro nelitum dolang, lasi alanglitum dai the thini keningjeji do, lasi alanglitum pen le lamthe pon-ik nang, kardom.